Keren. Dump truck. Pink, merah muda. Bus sekolah. Green, hijau. Mobil paket. Red, merah. Motor balap. Yellow, kuning. Mobil pick up. Blue, biru. Helikopter. Lihat teman-teman, di sini ada mobil Batman dan dari arah sebelah kiri ada taksi. Waduh. Hei, mengapa kamu ugal-ugalan di jalan seperti itu? Maaf, aku tidak sengaja. Lain kali kamu harus berhati-hati, tidak boleh seperti itu. Baik, ayo aku antarkan kamu pulang. Baik.